Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hakarak dezenvolve Forsa Armada iha área rua, mak hanesan orienta hodi fó asisténsia umanitária no saúde. Ministru Defeza Donanciano do Rosário Gomes, Pedro Klamar Fuik, aprezenta perspetiva dezenvolvimentu iha área rua ne'e, bainhira hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Nia dehan konseitu atu implementa asisténsia umanitária ne'e, tanba atualmente mundu enfrenta hela situasaun mudansa klimátika globál. Nune'e, bainhira tempu udan, halo rai monu no bee sa'e, Forsas Armadas bele fó apoiu ba populasaun, hanesan forma ida atu ajuda Estadu konstrui pás ne'ebé mundu hakarak. Ha'u mai lori ho hanoin balun para atu ko'alia ba Señór Primeiru-Ministru sobre dezenvolvimentu forsa nian, i nune'e mós relata atividades balun kona-ba situasaun dezenvolvimentu forsa nian ne'ebé maka Ministériu da Defeza tutela. Iha área rua ne'ebé maka ha'u hakarak atu ko'alia hanesan perspetiva para dezenvolve forsa ba iha futuru, ida maka haree liu ba iha situasaun atuál ne'ebé maka ita hotu hatene katak funu iha fatin-fatin, i iha mós mudansa klimátika iha fatin-fatin, i bele provoka buat balun ne'ebé maka la di'ak ba nasoens, rai hotu-hotu. I nune'e ita hanesan rai ida ne'ebé mak ukun an, rai ida ne'ebé mak soberanu, iha Forsas Armadas, ita-nia Forsas Armadas bele orienta ba iha atividades de apoiu umanitáriu. Hanesan iha mudansas klimátikas ruma karik, udan, rai monu, bee sa'e, bele iha kompartisipasaun ita-nia Forsas Armadas nian para bele apoia ita-nia populasaun ba iha área espesífika ida-ne'e, para atu bele ajuda ita-nia Estadu konstrui pás ne'ebé maka ita ko'alia, pás ne'ebé maka mundu hakarak, i pás ne'ebé maka rai hotu hakarak. Área ida fali maka iha mudansas klimátikas mós bele provoka moras oioin, i ita mós haree oinsá maka iha Forsas Armadas atu bele dezenvolve área espesífika ida kona-ba saúde, para atu bele kontribui mós ba iha ita-nia sosiedade, em particular ba iha famílias militares, militares sira-nia família i populasaun em geral. Ida-ne'e signifika katak ita iha atividades ba oin, ita tenke haree oinsá maka atu prepara ita-nia rekursus umanus orientadu ba iha perspetiva rua ne'ebé mak ha'u foin ko'alia. Obrigadu. Konseitu kona-ba dezenvolvimentu Forsas Armadas iha área asisténsia saúde ne'e tanba haree ba realidade atuál perante mudansa klimátika sempre provoka moras oioin. Líder topu instituisaun F-FDTL nian iha ona hanoin atu envolve Forsas Armadas no dezenvolve área espesífiku ida kona-ba asisténsia saúde atu bele kontribui mós ba sosiedade, partikularmente ba iha família militár no populasaun em jerál. Konseitu rua ne'e mós bazeia ba orientasaun pás nian, tanba ohin loron funu mosu iha sikun sira mundu nian. No atividade rua ne'e hola parte iha konstrusaun pás iha Timor-Leste no mundu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.